pas moi de pas au bon âme na c'est des andadi pour un dame ka da bili je ko kam na c'est un danda c'est ne nga la atobiti ade o cha o de demba abeti kina wa de kina demba ka ngo bo le partout oh ni dona ve to vi ada mo bo bata o le pode o bi nga do nga me ko le pa le ke e lu e wan la no pe o da mo wa bele e da mo te so ndi amu te waya ndi amu te ngale wa e wa jale jaja wa ngo wo te bobide nganga te bokpode e ajale jaja ma te bongwa linga tole gbele bongwa tole e ajale wa e ado te ma gangpa e a te bele te ndama ba ma le ga le wa po te wo te gba wa do wa nike wa bo adu tele wolo wa te wa te kwa amoto nga ba do mo afo manangpa wa pile buka wa pingo buka kina wote wapi mabuka wa butulute wa pote ndorango wa kondorango wa tete lale nyuko wa pote wa do wa pile buka wa ja wa goda jo anda ko jo a barriere ko jo kame penga wakula wakwata kwa moto e abona ngo moto wote nange nganga tenu na wotwa nga gogo njonjo ndentora akarufu wongo genena kana nene na nontora jo atonda na mimbo una wongo tobenge wongo tomanga tena bongo toma gbele bongo na toli do wo mele wo be wo ite bela tete o do wo selute le wa dodo asabu wa dodo wa fi ani te ngbala na afele wa je kalite kane ti sa bele kono atieke wa woto tene wo nga woto tena mbele manda yeye ya bumale manda yeye wa ledi ndefe lenga ngo kina na pana ni. Ma kone eke kufa do ngodo na mi na sete ko le te na ne nde eke wetene eke ina ke ma po ma na fe bobe wa da bela ne akugba ne nde bo mu ko se ko de nga ko le ko de tele te kelele ma nga to nga wata lulu tele na le te ma futele afele te wa de te o te nde wa welo wongo ja logo ko ne wongo do na ta bo ma te ko le ne ati atolo wongo ja mi no te wongo dute ndengale ka obela lekene no mamke kupa wa metane atu gbani ite city wa bua ike no nga me nga men wa bo wa den labo wa de la ni temba atu asundele no nga idio ima ba keke be ko no umela te asusu na bonani isbie nga gomu apata gbango kona kpo le kike mu kona kpo benga no aka benga du twa ona kananda bele ka ba kono tia benga nga gwaka so ko peki ika tenga ndeni baje ke benga no bonu ngande pati anga iko poki dandu yo ate abele nga ba nyinyi na bele nga obo na bele ka obo na gbade no nga intan ke jalabe nga twa gime agba